tuqita amuyt'añäni, lup'iñäni, kun sapa maynitaxi, yasta, ni khitis sapktamti jumarux, qullasinim, qullasim saram sasin, jani. Yaqhipacha thithxtani, kunkaw jani uskitut, janir usktam jay uk uñjt'ayasim jilat kullaka, janiw thithiñäkarakit. Jichhasti katuqt'arakiñäni, akankiwa jilata Lorenzo, jupaw purnuqtaniraki, Lorenzo Berna, khaysa provincia Pacajes, uksa tuqita, municipio de Calacoto. Jay ukat jutant'awaytan audiencia, jay uksa tuqitaw. Sí. Kamisaki jilata Lorenzo. Waliki, buenas tardes, aski jayp'ukipan. Señor operador de Radio San Gabriel. Jak'arapkat'asim, jak'ar. Taqpachan jumanakar arunt'atäpxta, porque akhama radioki nanakatxa arst'iri utji. Mayanakasti pagatäpacha, televisionnakas parlapxi, radionakas parlapxi, favor del gobierno, pero aka radioki nanakax arst'asirjatapta apenas, pero ojalá nanakat irthapt'asxapä kunamas, televisión utjarakis nanaka taypita, libremente jupanaka kuna ratos parlapxaki, nanaki jiwas contra, aymara contra, porque aymara contra chhaxa protestapxi de parte de gobierno, janir mantkapas mantkasinsa igual. Martolinana, aka maykunaka autoridadnaka qullqi katuqasipxiritan, ukampi chhaqanipini nax kunas churkati, uka jaqinakaruxa, ukhamanaka, paxayqa ofendiña qalltaski jiwas aymar markasarux. Ukat na ukanakat colert'atakit, hermanonaka, jiwasanaka, yaqhipanaka asxarjamaktan uka gobierno ukham parlaskipana, porque jiwasaxa arst'asiñcharakiya, derechonaraki uka, jupaxay provocachistu ukatarak bloqueonakarus mandataraki, sino kun jiwasat qallantan kunarakis, ukanakas yaqhipanaka janiki arst'asxaptati ukhama. Ukatxa provincia Pacajexa, aka sede de gobierno naktawayix nayraqat, t'uxlampi, carbonampi, nayrax janixay luz utjkintix. Entonces, t'uxlampi walta apanitanxa provincia Pacajita, Campero Pérez, Aguaró, Calacoto, Charaña, hasta Pandokamasa purin ukhamaka trenat. Qawqha bodega al día más 200 bodega akar purin, La Paz markamax. Pero chhaqha rielinakas ukhama bicicleta sarnaqañpataki, uka rielinaka mä metroki 300 boliviano cuesta, ukhama alaqt'asiña. Uchakunak enterrap, janikiti arsuri. Naqa uka reclamo tuka fijo venakar a veces ukanakat arst'anipmay sas, ukanak na wal molesta, ukat jiwas contra gobierno sa jiwa lurawi, proyectonak, uka jach'a utanak, chhaxa jiwasan jach'a uta sata, chhaxa nani uka Casa del Pueblo sas ukham, ukatxa telefériconak. Entonces, jupanaka alquiler pagañ munapacha, kun sinvergüenza, ukanrak se qunurt'apxarjaki, jiwas contra protesta, jiwas uka lurir contra protesta, ukax malversawi, ukat malversa, uka jach'a utanakax ukaxaya, telefériconaka, uka autopistas como carrilanakampas puraptuqir yapantata, taqi a nivel Bolivia janatix, campotakixa cero mechero, uk lurt'awiraki agua potablenak, taqinipini gozawiraktan uk hermano, chay listadonak municipio, municipio apanxapmay, ukanak nan lurt'awiraki jiwas kastatx sañtakix. Porque ukham amukixtan, janis kunarkas, jichha gobiernopi jani kuna proyectoni. Jani kuna, janipini kuna proyecto akham lura sasapax utjitix. Aliqa lurak amtapatak lur, ukacha, uka diputadonakasti, ukhataqarakisa, casi 200 jilacha diputados, senadores, ministrokunaka, cha arst'i uka bloqueon, ministronaka cambit'a, ukanakampi cha mejor, ya, miércoles uru arst'awi, viernesax yaqha mantxax, ministronakampi, sas, ukacha, uk phuqhitista, ni phuqhkitix, mä ministro ukham renunciawi, ministro de Trabajo, ukat uka mä payam, ukaki, chhakama, ukhamakiski, jani, ukat jiwas contra uta arusirnaka ya, anotasknaya, diputado Bilbao, Gutiérrez, Segarra, Mustafa, kunaka, a ver, jikistir jutaspa, jiwas taypi reunionaruxa, walispa, ukham lurt'asiñäni, acuerdonak jiwasarux acept'asnaxa, walirakispa jiwas favorachispaxa, leynakas kunas, uka proyectonakas, janiya, ukham lurasi, jani phuqhapxitix, hermano, ukan wali coleraña utji, uka funcionario, uka diputadona contra, senadoranaka, ukan yanapt'apxanaya, inas de repente jaqi, claro, janiraki igual ukaraktanti, yaqhipa pisip'iqtaskapniraki, cuarteles, no, que pisip'iqapniraki, hasta kun malatkamakxa kunakar yatichxañacha, ukhamar purxañan, kunamaqarakin, jiwasaxaykan, jawistanaka 50 días de bloqueo. Jani jupanaka, sino jupanakati wali chacha tat satachinaxa. Wali papito satachixani. Uka papitote mä semanakipan ya está, uka ley de excepción luraspanxa, walirakispana, jani jiwaspur ukham nuwaraskisnanti, jani jiwaspur ukhaman tanto extremonakar purkinanchi, wali ukanakchi jupanakaki ganirix ukhama, jani wali k'arisiña waliskarakit, jiwasanakaru valorañapa gobierno, sector campesinado a nivel nacional, los nueve departamentos. Ukhama, ukan mä arsuwixa utjixa, ukat ukxaruxa trabajonakacha utji, jupa partido del MNR nayraqat chiqantawichi uka trabajonak, fabricanak jist'antawi, minanak jist'antawi, ferrocarrilnak jist'antawi, jichhax jani ukanak utjkiti, kunampirak mejorañänisti. Campesino inkatatakiya, campesino que hasta jach'a qarwanaka, wakanaka uywantañapa ukacha, ukanakaki mejoran, y hasta sector Santa Cruz ukhamaraki pollonaka, askuna mejoran, ukanakaki aljasiñan, uka suyanaka, ukham, jiwas trabajokipini, kuna ucha gobierno qullqi q'iptatat mantistani, kutaqa préstamo cha apsusinix, jiwas cuentar. Ukacha, khitis phuqhani, wawanaksas phuqhañpuykanit, walja manuqtanchax. Ukat entonces, hermanonaka, ukanaka, jiwasanakaxa, gobierno mayt'añapa, mayt'asiñani, trabajo apnaqpan aka Boliviaru. Riquezanaka utjaski explotañtaki. Kamisarak mä qawqha cooperativista, hermano, sigan nomás con cooperativa de oro, mä qawqhana, taqini trabajpan formal. Ukanakay utjpan trabajonakax churistpan taqi mayniru. Nayraxa trabajo utjarakin, uka trabajonaka, trabajo utjanay, trabajt'atas kunas, ukat ukhamanatay jubilacionnakas utjarakin, uka yaqhipanakax Chilenakar sarapxi, Argentina, Brasil, nayrat mist'añakipinirakin. Uka malversación jupanakat utjakirakchinxay. Profesoranaka jan profesorakit, politicampi profesor sas, analfabetonakak uchantxay profesoraw sas. Ukhamanaka jupanak pero p'uqsasipxarakchixay, ukanak wayst'asipxarakchixay. Jumani profesorakatätat sasa. Ukanak jiwasa aguantaskaktan, aguantaskaktan, jiwasanak mediopi jan utjiti akham arst'asiña televisionaka, actualmentenakax wali propaganda gobierno favor parlxaraki. Pagt'ataxa, claro, ukhama arst'añamakayxarakpachay qullqi laykux, ¿no? Ukhamanaka pareceski, pero de todas maneras, ukat obranakaxa, uka proyectonaka nayra proyecto, hermano Evo Floravikixa uka proyectonaka, hermanos alcaldes phuqt'xapxamaya. Jani uka materialnaka cementonak imantapta, uka cañerianaka, uka materialnak ima jasisikta, ukatxa ejecutado, tukt'ayataw uka obrax, sas ukhamanaka luraptax, ukanakacha mä comisión aka gobiernot mistunisti, juchanichiñan uka alcaldía, uka cha juchanakas utjaskiw, uka walja qullqinaka, uka ex alcaldenakaxa imasipkix, uka ukanakaruxa apnaqt'ayxañan, apanxapxan, y listo, cumplisxapxañan uka trabajonakax de una vez urgentempi, hermano, ¿no? Uka arun arst'awixa, ukat ukxaruxa, jiwasaruxa respeto utjapinpan. Jiwaspuras respetasirakiñän. Porque ukamampiki jiwasaxa sartaraksna, porque jiwasanxa jani provocación utjiti. Provocataxa kutjt'asiñjampinirakiya, kamisrak, como aguantaskakiñäniti, jani aguantksnati, ukhamak amukïksnati, arst'asxapinirakiñäni, a ver, wawas jachapini manq'at utjat ukhamiraki, jiwasaxa reclamt'asiñänixa, motivo utjipana, gobierno kan walïkit sasañäni. Cha aka, cha excepción luranchixa, janiw kunasa persecución, ni kuna, janiw kuna lurakañänit sasaxa, aka Central Obrero uka estampix lurawyapchix, ukacha, jupanakakircha, jist'antxakirakisa, jiwas dirigentero, thaqhaskakiw hasta contra, chas ina, isch'ukusipchit ukanakan, inas katuntapxakchitan, inas ukhamanaka lurasipki, ukanaka janiw walïkarakit jupanaka, jani, chiqapini, jani arsupxi, firmapxi, jani cumplipkiti de parte de gobierno. Uka nana protestaxaspa, arst'awixaspa, y na taqi mayni boliviano naxa siempre insinuwt'awiyaxa, arst'asiri, derecho de entrada reclamt'asiri jan walinakat. Jani jiwasan riquezanakas kun waqt'antakakiraksnati, uka jiwasan riquezanaka utjachixay, oronak, mineralanak, aka, por ejemplo, aka Potosinxa utjitu litio, ukanakaxa jani ukhamak waqt'antkisnat, hermanonaka, entonces ukanakatxa siempre jiwasan convenistanixa, ukhamak trabajt'apxpanay, empresa extranjerakipinarxa ukhamakinakam explotarakispa, jiwasaxa jani kunaniktansa, inamay, naya lurt'asa, de parte de, quiera o no quiera, ya está. Extranjerokipini ruwt'anipas China tuqits, kawkhatpach apanpana, pero suma convenio jiwaskar askiri utjarakpanaya, ni taqpach q'ipxaraykaraksnatix, hermanos. Ukaspa nanaruxaxa, hermanos, alerta taqpacha a nivel Bolivia, hermanos. Ukhawa, hermano, gracias, hermano de Radio San Gabriel, gracias, comunidad. Así que, Charaña, Calacoto, pä municipio jiwasa pertenectan. Nada más, hermano. Waliki, jilata Lorenzo, purt'anawayta. Jani chhaqatati, kuna amuyunakas utjan jalanikitaw, qhanst'ayiri, ya. Jalani, akharunakan q'urawas q'ipt'asita juta. Waliki, walik, walik, sawayñäni, yasta jupax jalaniw si, q'urawas q'ipt'asita, walik, sañäni. Jay uka amuyunaka jilat kullakanaka, ¿no? Walik, jikisiñkam. Walik, jikisiñkamapan jilata Lorenzo, y jupaxa khaysa provincia Pacajes tuqi.